Hai na hai lam sapiro sini ta paham gra chhe di YouTube channel nai ma joto khajani mari kiching sama lai thanai jeng 29 December 2025 ni sal mari bo jeng kaisa sini Telemura rail station to hatai kotor aba hai shroom gana bo kaisa rail ni chain daba sotonai 5 jona Rohingya mane phatani borok chain sotonai aro lagai bazar bai hatai kotoni je shroom gana bo kaisa bolong hai tonga jaga borok chain sotoroi baklai khatani khoroksa manjaka bwrwi jakra tei bad baki khorok bwrwi borok kharwi thangka lukurokni yago borok manjagui jengni amchaini thani borok yaphrai rwka jeng bo haino hai cheng cherai naimani pore saimaka bini sago kuno bini India o je tongo ba India ni borok bini kaisa phano bo purubri mia haini bagui cheng bono paithago cheng naima thang ekeba PS borokni yago cheng yaphrai marikha bini je document sungjakmani yagola bo kaisa phano kok kaham kai saimia norok paithakjak nainai di bini khukloino bobo haike saka bobo haike bini jawab ri bini kaisa phano document kwrwi bo tam bagui phai obo bebak bo bini khukbai thang cheng sungka je bo saibo khwnai norok paithakjak nainai di bini okok कहाँ भोजपुरी कहाँ पे वो सिमलगुड़ी का होता है मुरली का होता है कौन सा सिमलगुड़ी मुरली में तो जाना पड़ता है भोजू बिहार से हो ना आसाम असम से यहाँ पर कैसे आए हो ट्रेन से कैसे ट्रेन से आया ट्रेन से और इधर वो उधर पूरा उधर ट्रेन रुका तो फिर ऑटो से इधर आया ऑटो से हाँ ऑटो से कौन लेके आया तुमको हाँ खुद आया ना किसने ले आया ना ऑटो वाला लेके आया ऑटो वाला ले आया असम से किसके साथ आए हो अकेले क्यों आए हो यहाँ पर ट्रेन रुका ना इसके नाम भी स्टेशन है यहाँ भी देखो स्टेशन नहीं त्रिपुरा में क्यों आए हो किस लिए Min lagi ada itu madam. दादा का साथ ही आया था लर्निंग से दादा अगरतला जाएगा बोला था फिर दादा कहाँ सो रहा है कहाँ जा रहा है फिर हम नाम दिया तो अकेले छोड़ दिया फिर हम तुमको स्टेशन देते हैं हम फिर नाम दिया स्टेशन वो अभी किधर गया अभी बैग में क्या है वो हमारे स्टेशन रहते ना बहुत कुछ रहता है Jatuh sih sama orang.